Sayap ayam kamu rasanya gitu-gitu aja. Coba deh bikin masakan ini. Bikin lagi. Pertama kita marinasi sayap ayam dengan bumbu instan ayam goreng, bawang putih bubuk, lada bubuk, dan tepung maizena. Kocok saja sampai semua bumbu tercampur rata. Diamkan minimal 1 jam biar bumbunya meresap sampai ke tulang. Chopper kasar semua bumbu yang sudah aku tulis juga di caption, sisihkan. Lanjut, panaskan minyak, goreng sayapnya sampai berubah warna dan kulitnya jadi agak crispy. Udah sedap banget ini sebenarnya. Lalu tumis bumbunya sampai harum, tambahkan seasoning. Masukkan sayap ayam tadi, aduk terus sampai semua bumbu melapisi tiap sudut sayapnya. Gurih daging ayam ketemu pedasnya cili padi, pas banget. Coba masak ini biar makan sayap ayam di rumah nggak monoton lagi. Kalau kamu tim pedas, komen ya. Jangan lupa save videonya biar nggak lupa resepnya. Yuk masak yuk!